o falce di luna calante gabriele d'annunzio o falce di luna calante che brilli sull'acque deserte o falce d'argento qual messe di sogni ondeggia il tuo mite chiarore quaggiù aneliti brevi di foglie sospiri di fiori dal bosco esalano al mare non canto non grido non suono pel vasto silenzio va oppresso d'amor di piacere il popol dei vivi s'addorme o falce calante qual messe di sogni ondeggia il tuo mite chiarore quaggiù